Tini le chung English kau snunglai nai, being bebak hamnoi singlai mai nai ni baoh ye, phai di raisalai na. Good morning hingmo khe phuaing kaham. Taoh le ang yakgu ruhphreh phi di. Good morning. Taoh le nung sang sa di. Chaha. Good evening hingmo khe sarui kaham. Taoh le ang yakgu ruhphreh phi di. Good evening. Taoh le nung sang sa di. Chaha. Good afternoon hingmo khe saja kaham. Taoh le ang yakgu ruhphreh di. Good afternoon. Taoh le nung sang sa di. Chaha. Good night hingmo khe hor kaham. Taoh le ang yakgu ruhphreh phi di. Good night. Taoh le nung sang sa di. Chaha. Sweet dream hingmo khe imang kaham. Taoh le ang yakgu ruhphreh di. Sweet dream. Taoh le nung sang sa di. Chaha. See you later hingmo khe khnang malai na. Taoh le ang yakgu ruhphreh phi di. See you later. Taoh le nung sang sa di. Chaha. See you tomorrow hingmo khe khnai malai na. Taoh le ang yakgu ruhphreh phi di. See you tomorrow. Taoh le nung sang sa di. Chaha. Thank you hingmo khe khakchang ha. Taoh le ang yakgu ruhphreh phi di. Thank you. Taoh le nung sang sa di. Chaha. You're welcome hingmo khe phai kaham. Taoh le ang yakgu ruhphreh di. You are welcome. Taoh le nung sang sa di. Chaha. Happy birthday to you hingmo khe nini achaimo sal kaham. Taoh le ang yakgu ruhphreh di. Happy birthday to you. Taoh le nung sang sa di. Chaha. Good luck hingmo khe kpal hammai di. Taoh le ang yakgu ruhphreh di. Good luck. Taoh le nung sang sa di. Chaha. Well done hingmo khe charimai ha. Taoh le ang yakgu ruhphreh di. Well done. Taoh le nung sang sa di. Chaha. May God bless you hingmo khe Isor srabo ri thou. Taoh le ang yakgu ruhphreh di. May God bless you. Taoh le nung sang sa di. Chaha. May you live a long life hingmo khe nini ayu launang thou. Taoh le ang yakgu ruhphreh di. May you live a long life. Taoh le nung sang sa di. Chaha. All the best hingmo khe pah hammai di. Taoh le ang yakgu ruhphreh di. All the Best. Taoh le nung sang sa di. Chá ha. Nrao bo video no gothe yag khe like, share, subscribe khelai di. Tini le bo asuh no, khakchang ha.